Oh, hello, hello. Nan sun ṭha. Nan tho ṭha hai maw? Ah, nan sun ṭha, nan tho ṭha hai maw? Leilung tlun i ummi oh, Falam hna thlak hmuah hmuah in nan kun nem ka lo kai hai si. Tu lai cu introduction ka hngilh ṭheu in ngai thiam u maw? Introduction ka ran tuah ve ding. Ya, ti introduction ka tuah dah lo. I, i in ngai thiam zaangfahnak ka lo dil. Kei ka hmin cu Ro Lian a si. I Falam mi ka si. Ka nu le ka pa kal Falam mi an si. Maw? Falam sit sit lo ri ka si. Maw? Ka tlanlennak cu ka ṭhanlennak cu Falam khuasung le Tahan Kalaymyo khuasung ah ka ṭhang lian a si. I Aizawl ah te khalah Aizawl ihsin Laimi ṭhang lian mi tla ka si i Delhi ke Kalaram khalah ṭhang lian mi ka si. Sukso ah ṭhang lian mi ka si ti kha ka ran sim ve duh. Cule khon an hnaṭuan tla an ran sim ruri tu lai kha ka ran cawng ve ding. Ke kei hi i tu lai caan ah cu i kan Chin community khalah seh Kawhran lam khal ah seh i kaihmi hruaimi ziang khal ka nei lo maw? Annih cu Malaysia lam ah tla, cu khawe FRO lam ah tla ti hruaitu ka rak si kum cek ka rak ṭuan zo i USA ah tla cu khawe hruaitu ka si i tusun ni ah tla hruaitu ka si tiah tla an rel. Kei cu ziang hman si lo maw? Asinain i Tuikum ihsin ka tin maw kanmah te i cumi lakah ka van malte keimah te i ei in hawl in ti um rero men maw mah tein i vak tuah rero men mi kha va to lo in mah te ei hawl mi pawl ka rak si. Asinain khua hi ka ruat rero i kan Laimi mi hnam nih in zom taih dan pawl le ṭongnak kan tuar rero mi pawl hi ka ruah ka ruah ka ruat tikah ah kan Falam hi Falam ka rak um lai ah kan Lai kan Falam khuapi hrangah kei tlai zuva cun ka rak um i kan Falam khuapi hi kan Falam miphun hi mi in nautat tukmi hi i ka thin a na ve tuk thlang tiin ziang ve miphun an si ka si le kan Falam miphun in zawmtaitu cu keimah in a cang thei tawk in a ka do ding timi hi ka tumtahmi a si i ruangah ka thi khal le thi kan nunnak cem kha le nunnak cem tiin do ka tummi a si maw ti kha ka ron sim ve duh a si. Cu keimah cu Falam mi ka si, ka nu le ka pa khal Falam mi an si. Falam sitsit bak ka si ti kha ka ron rel duh. Tin kan thu ah ka muang lut ding. Tu cu online sin kan to rero, kan va kan tawi, khalam kharlam kan thlir, ki kan kar rero. Lungawi um zet. Si thil a feh zo mi cu feh zo a si. I ni kharlam kharlam kan thlir, dunglam kan zoh. Thil cu a feh zo mi tla si, a luan zo mi tla si, minung ke kan karnak ah dunglam hi zoh ta lo in kan um thei lo. Ziangah tile cu minung kan ke kan hna kan tuannak ah business kan tuahnak khal ah siseh, ziang tin kim kan tuah sualmi zoh ta lo in ke kan kar a si le cu ke kan kar sual thei. Cu ruangah dunglam hi kan zoh ta theu. Kan nung kum ah ziau vek hna ka rak tuan maw? Kawlrawn ah cun kan nung kum ah buhci ka rak vorh tikah cu ka rak vorh i buh phun kha ka tlai maw tlai lo, buhci vorh kha ka tlai maw tlai lo, ka tlai pang a si le van ruah ti ziang vek a bang ti kan ruat ta. Cu vekin tuikum ah ziau vek hna ka tuan ding timi kha ruat ta in maw buh phun le buhci vorh pawl tla lo lei le nung ta kha khua kan khang ta theu. Cu vekin dunglam thu zoh ta lo cang thei lo ruangah kan zoh ta ve ding. Aw, cu vekin kan Falampi khal seh, ral kan rak donak ah kan um kan tannak ah sum le pai ramleng si a sumdawl atu khal seh, awlang a totu pawl ta siseh, kan mawhnak tampi um ko ding, kan tlamtlin lonak ta um ko ding, a zozo khal seh, asinain khami kha a si lo zong in zawk lo in a ṭha zong in himi nak a ṭha thei sawn a um lai, himi nak a mawi thei sawn a um lai, hi nakin duh a nung sawn in thil kan hruai thei lai, hi nakin kan thleng aw thei lai, hi nakin thil ṭha a um lai, hi nakin kekar a sawn dingmi a um lai tiin ke kan kar ding i tuah sualmi kan ṭhin ding i kan tong sualmi kan ṭhin ding i maw ti kha ka sawm awk duhmi ngai a si. Ka lo ti zo vekin hruaitu ṭha ṭha pawl, ram cangkang kang pawl khan an thu i an ṭhin so kho. A ka tong zo si, ka ṭhin lo ding. Himi pacang ṭha, Ka tong ka tong ka mah ka thi ko ding timi kha cu kei cu ka uar lo. Ngai te cun maw ram cangkang pawl khan siseh ziang a hruaitu ṭha khan siseh aw ka mawh a si keimah ka mawh a si ti ti ngamtu ning kha a thupi zet a si maw ka mawh a si keimah ruang a si ti ti ngamtu ning kha cule khon pakhat le pakhat kha hruaitu kan si ahcun maw kan si zong awk dingmi a si maw cule khon nikum ah kha kan ram hrang ah ziang hmanh i thinlung i um lomi tla tui kum ahcun aw kei tla online tal in maw ti lai comment share tal in maw ka rak tangkai si si sum le pai khal in ka tangkai lo hmanh ah ti lai comment share te tal in thazaang ka rak pek hai ding si si ti zong in maw ni kum i fang khat a pek mi tui kum ah fang hnih ni kum i fang hnih petu tui kum ah fang thum ti vek in ta maw thil a bawm a thei reng reng ti si aw ni kum ah cu kei cu chairman ka tuan i tui kum ah cu a bawmtu te tal ah ti zong in tla ti midang tla i an tuan thei deuh pang pei maw keimah nak rem ṭha deuh tla a thei duh dan um pang pei maw ti vek in tla ti ziangah ti le cu Chinpi ne cu kan mai ta thu a si maw cu vekin pakhat le pakhat kha hoi aw in pakhat le pakhat kha kei ka bang tuk zo nangmah son ṭuan aw ti zong in maw cu si lo i a keimah ka ṭuan fek fek lo ahcun keimah i keimah hi i ṭuan nung seh la ti ve hrawnghrang kha si ahcun thil a cang thei lo ding kei cu ka rak bang zo i i nanmah in ṭuan sawng uh ti zong vekin tla maw i ti aw ding kan si zo zo kan phu khat le phu khat a si le khal le maw minung hi maw kan cah lai ahcun maw zohhmanh kan ṭul lo maw kan ngai ten ram le um khan ram sum khan seh minung a dam mi nih cu sibawi an ṭul lo a ti Bible sung khala maw cu kan dam cah lai ahcun kan hngal zet men nung CB ka re CC kha si seh maw Chinland Council pawl kha seh kan cak lai ahcun zohhmanh kan hai kan hai lo ding asinain kan cah nawn lo cun maw kan hai aw thluh so kho maw cu vekin kan cah nawn lo cun maw nuhmei nu te kan timi ta khuasung ah cak bik pa nih ta mangkhawng a van nen cun maw nuhmei nu te dang a ṭangkai zet ah a cang si maw a mangkhawng ron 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 khai chak tu ding tala a ṭangkai si maw minung hi maw mak khua pakhat ah Numei nu te inn sir ah rak um ti si. An khuasung mi chak zet pa ziang hmanh a siar dah lo. A siar lo. E khatin rong um tikah khua cumi pa mi chak zet pa cu i a sung le khar pawl nih kha pulh a rong tlung tikah an thi thluh an thi san thluh amah lawng a tang. Midang kan thi ve thluh tikah i zohhmanh ka topi nung tuan nei lo. Ani numei nu cu sungkhat a nei lo tikah Thi tu kha nei ve lo tikah amah lawng a si nuhmei kan ti cu maw khami micak pa kha i veikhat ah khan i ṭhatnak a rak tuah dah a va topi ti si micak pa nih kha cu rak hai vak lo asinain cumi caan ah cun a ning ti a thlatlem i ya hnemtu tala khan a rak ṭangkai tuk ti si khami si a thei suahmi cu aw thil dang hmanh i ka rak hai lo ma khan ka ning ṭi ka thlatlem i i i duh i tala cun rak ṭha si hi a ti cu i hnu a si cun cumi nuhmei nu cu a duhdawt tuk ti si minung hi maw kan ṭhat lai kan ca lai ahcun zohhmanh khi kan va hei lo a si men thei asinain online tla kan au ciamco hngal le zet in maw ramleng ah cun kan nung thei cu ti ba e ngi e tla kan ti men thei asinain kan vong harsa tarak cu ma Kawlram i harsa zet mi te tla kha kan hai zet caan tla um leh men thei so ko maw maw cuvek si cu ruangah minung hi Kawlram le i USA mi tla kan hai awk caan tampi maw ralhrang ruangah tla USA thleng tampi kan um men thei maw tuisun tuini ah kha himi a mawi lo zet vek si nan ti a tampi cu maw ka rel men ding a mawi lo nan ti men thei nan himi tu ah cu rel mawi zet vek ka mu yang ah ti le cu Nga le zeizat hi awlang au an tam tuk ruangah maw Malaysia rami a tam sawn tla cu ralhrang i thawi lomi veikhat man beng lomi ralhrang veikhat man can i sai lomi police USA thla an tam ko ding maw ngai te kan ti si ahcun kha van ruat sal ku law. Cumi nih cu yang ah so atu ah tuisun ni ah kan Kawlram vekin kan CNO le kan CNDF kan mawhthluk ciamco. Maw ralhrang kan ṭan ciamco. Ralhrang biak tla hi a a Thil cu atu ah cu biak lo kan ti lo e. Kan biak ko nain anmah inn hruaitu pawl i a an a ṭha an timi cu le ya maw a tam sawn i an lungkimnak bia ka thlun nung dai cu kei cu ṭha ka ti. Ram hi a ṭha ṭha lo thu ka rel lo ding. Zohman riah sian ter ding hi kan si lo ti kei cu ka rel duh. Ngai te cun maw a tuah kan ramleng kan thleng zau kan nuam tuk e a si ko. Asian ziang mi ruangah kan thleng timi thai kan ruat pei u. Kei cu minung pei kan si ka vor lam ah pakhat pahnih pathum pali panga ti van siar nan ka nei lo. Keimah pakhat lawng ka au ko. Asinain thudik ka au ding kei cu. Minung tampi van sawm ning tla hi ka thei ko na ka sawm ngai lo ding. Maw aupi ding in maw. Ziang ruangah USA ram ram nuam ah kan thlang Australia USA ram thleng. Ziang mi so kan aupi mi kha su ina. Zoi min so kan aupi. Tha te tuan ni ku. Tha ten kan ruat ding kha. Mi fim kan si mi a kan si lo. Hruaitu ṭha ṭha mi fim mirang tong thiam kek kek. Maw thlir kan si kha. Tha ten Kawlram kan unau in hruaitu border ri siatter ding kan si lo. Maw ram le kan ram minung hi maw ah malte ka van rel sal mi thu hi Laimi cu maw mah cawmtu rero mah tlawng rawk rettu rero tla hi a ngiar paihtu kan si cu a sing kho ngamtu tam tuk ka thei cumi cu ngangai ten kan mai caan hong that hnu cun maw mah tlawng rettu rero tla hi ka sing kan sing kho paih a ṭhatnak tla kan rel paih lo ka rel sal pu sang ci ni kha tlawng a rawk ret mi tampi si kei kha mi kha ka ruat rero i Pu Sang Ci kha atu ah a rong ngai tu tampi um men thei. Pu Sang Ci kha Bangalore tlawngkai pawl tampi nih tla kha paisa an dil. A rel. Asinain Pu Sang Ci kha feh sual tla an ti. Amah ke mai Kawlram tla lut men ti dan in ti men tla an ti. Tampi paisa ro a thi a thi ni ah cakuat a tong lo tampi. Lungawi tu simsal tu dah a tong lo. Laimi hi maw cu kan tampi kan aa tuk. CUC kan thei lo. Tongnak cu kan thei kerker. Sim duh san cu kan duhdaw ta pei u. CUC kan thei pei u. Maw nong da chuan nong ma da ya me an ti kawl pawl a thil an rak thei tuk. Kan nih cu maw kan hrang hi kan ai salesi kan luat ve kan thei si le khi kan hngal ṭek ti cu ti. Ah, nau e sem para para to ek ta ta ti ve ka au ra ra kan si. Mo kei cu ka au rung rung mi kha. In hruaitu Kawlram i ummi pawl ta zoh man i sian kan ti ding mi an si lo. Maw ram nuam kan thleng ruangah kan tlung nawn lo ding. A ṭha ko si ko e. Asinain an rian sian zoh hmanh kan ti ding mi si lo. Annih ta an ra thleng thei thotho. A tuah in hruaitu le pawl tla hi maw sian au CNDF kan unau pawl hi maw ramleng unau nei lo ta an si lo ding. Ramleng ra thleng thei duh tawk an si tu ah hi ngai ding kan ti si le. Visa an tuah ding maw USA ra thlennak ding ah dollar thong hnih bak a ṭul lo tu ah. Ngai te kan ti si le maw ka rel top men ning. Kan unau an ko tikah tangka tampi cam lo. Visa tu an tuah pei lo le dangdang an ra thlang thei mi si. Kan zoh ngam pei maw? Maw kan zoh ngam pei maw? Tuan u atu i online in paisa in rak dir kan ti ding kha. Atu ah maw? Ah kan reng hai men kan unau le tu sian sian CNDF le CNO in hruaitu pawl online ah ti phiar phi te kan tau. Maw hi tawk isin ah tanga karlak kuat lo ding. Cu vek kha vek. Ah tin kan van ti tio. Kha ram leng um pawl su ka bak ka lo rel ngai kha. Ah kan van ti. Ram leng i ra thei lo an si lo ding tu he maw. An duh taktak ahcun an ra thei ding. Ziangah tile sungkhat an nei ve, u le nau ta an nei. Maw tu malte kan ram an ṭha seh maw? An ra mai ding. Kan kau thei si. Maw dollar thong le thong thum nei lo kan um lo. Cu ruangah an ra thei si. An ra hngai bang ta sa hi tawk ah kan zoh ngam pei maw? Unau kan zoh ngam pei maw? Kan nih kan mawng zam tikah 700 800 thong khat hrawng kan cem. An nih tla kan kau a si le thong hnih bak kan cem cuang lo ding. Maw unau kan unau an si ve cio ko. An ra duh sela ram duh dawt lo in a nan unau kan si kha in ka u cang te tawk in kan nih tai tawk si kan nok ve in te ngai se bang ta sela an kau ding sau kho unau an kau ding sau kho kan nok zoh ngam pei maw kha tha te tuan tuk himi te kha viak hi kan tuan dah maw atu i atu i online si kan tau hi to ka sin ngai te ka te nan re sia hlau atu i CNO CNDF in hruaitu pawl hi rothlang ngai sela ping ya i chin a tla Mirang tong ah tla kan tluk lomi hlir an si ngai te cun maw education lam ah tla lo le kan mah tluk kan ti men ding ram duhdaw ngai hlah seh bang ta seh la a ra thei mi an si an ra thei ko nan thei ko kan mah hmanh ah kan thlen ah cun an thleng thei ve mi si maw a mi dang dang ta ka tangai ko ding cu ruangah duhdaw te ke kan kar hai ding timi hi ka ran sawm hai duh taktak atu harsa zetin krong ah an um duh tawk in kan nin tawk sin a kan van ti ka ti men ding maw a cu bak i ral an do lo a si le in hruai lo a si le ti bak kan ti pang a si ahcun a a si le Falam cu Chinpi ne cu keimah tabul ma si in ti bang ta sela ziang tin kan van tuah pei tha ten kha khua ruah hnu law ramleng unau pawl kha Falam mi keimah ta bik si lo pi kei ta kei ka bang tuk si mai rangah tlawng ka the ve sau kho mirang tong te ta ka thiam ve ramleng ka thlang thei ve si tiin in tlansan bang ta si la te yang tin chu nan ruah dan ti ta hi thu ka lo sut ve ngai si chu tui-zan ah ramleng thlennak hi a visa zong in tla hina kan tin re kan update re lo thei tho tho maw update dan ka thei tuk student pawl tla student lo in tampi kan una Hakha pawl tla an ra social na tuan men maw hi commercial motor tuana pawl tla neitu pawl tla cu motor na na tuan men kan tuan dare rau men dang dang tla kot thian pawl tla cu kan ma ne a pawl tla kan nei ngai thlu du do la sir men pe cu maw ni ngai ten kan to le sak thai thlu ngai ve mi si ko ro thleng ngai bang ta se la kha unau ai ka lung awi tuk Kawlram in a um Kawlram ka um lai i e in rak bom rero kha ti zong lo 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 chi ra se la lo chi bai se la kan na tuan da ra hmu se la kan ma na ka nuam na na tuan men thei so kho mo kha kan ma na ka na tuan nuam na na tuan men thei tha ten ruat u cu ruangah atu i Kawlram i CC pawl tai seh Chinland Council hna-tuan pawl atu i Kawlram i ummi pawl kha hi tawk i si nan von uk eu eu kha ra ngai bang ta sila nangmah hnak i na tuan sang ra ra tuan men te so kho maw unau CNA kha pawl kha an ra thei tuk so kho maw Na hnak i na ṭuan sangsang ta ra ṭuan thei khimi kha cu general in ka sim duh. Mi sim a cu ruangah ramleng i sin na tuk in kan van uk pang le yang an thin a na pang ding Laimi Laimi kan si kha ka ṭuan huam nawn lo so kho kei tla keimah parcel rang bul a si lo pi Laimi rang in si ka ṭuan Hi tuk lawmmam in cun a har tuk lawmmam maw so kho in zaangfah u ka cawl thlang ding. Ramleng thleng thei lo ka si lo pi ka thleng thei ve si tiin report duk di sehla unau sung kha an nei thluh so kho hi tawk ah unau sung kha an nei thluh ve. An thleng thei ve mi a si ti tai kan ruat lo ma si aw ti hi ka ruat. Ngaingai ten maw? Kan nih ta kan nau le pawl kan kau Kawlram ah an ra hluah lo ko. Cu in kawh thei ve mi an si ve an nih tla maw? Mirang tong an thiam, ca an thiam. Anmah te an buai lo, duhtawk in maw? Cu ruangah kha duhdawt awk te kan um hngai pei u. Maw? Ti ta kha ka lo sawm ve duh hnga rin a si cu le khon e tampi ka ron rel cem co lo na ke cu mi a ra ka si Mi a ka si ka ti nung maw mi a tong dan thul thiam lo tla ka si ziang ti le cu ka lo hi bi hi in ngai dan kha in thiam sak u ziang ti le cu khatlam le khatlam kha kan zoh thiam awk a ṭul ziang ti le cu kan nin support lo bang ta seh la ti vek tla kha cu khua ruai ruah lo ding kan lo support tha kan tang tlang ngai a tha zo in ke kan kar ding tin maw kan ti hi a tha ziang ti le cu minung hi maw ziang man kan si lo ziang man kan si lo unau le nu maw CNO CNDF ralkap pawl Hi tawk in hruaitu pawl nan zaten ṭha tein hruai sinsin u. Nan fim tuk. Hruai ding ṭha ṭha, ṭong ding ṭha ṭha, cak sinsin u, mawi sinsin u. Hi nak ṭha in hruai thei. Maw, hi nak mawi mawi in ṭha ṭha in cah dak ding sinsin fal hon lang ṭha ṭha ta nan thei ti hi ka hmuh tikah ka lung awi zet. Kei ziangman thei lo. Atu naite ihsin ram duhdawt ruang aa um ve menmen tla cun ka thei ahcun nan nih cun nan thei tuk timi ka hmu fiang tuk maw? Ti ruangah CB lam hruaitu pakhat si ramleng duh tawk an thleng thei zia ruah an thleng lo ti si le cu kan ram an duh dawt tuk ruah an thleng lo. CNO CNDF hruaitu pawl tla USA Canada Australia duh tawk thleng thei mi an si. An hnaṭuan bansan in ziang ruangah an ra lo ti si le cu kan ram an duhdawt tuk ruangah an ṭong hi ṭong dingmi khi ṭong loin an dang khi an cip i ṭong lo tein an um maw yang ka pe lai ṭong in cun ka van ṭong thiam lo i ṭong suak lo ding in an an dang rangka an khar i i duhtawk i i um thiam lo ding cu vek khan anmah te an tong kha yang an sup an kharawk maw ka tong panga himi ka tong dah lo ding ti lo rin kan i ram leng um pawl cu kan tong hluh lo maw kha vek dang si lo an nih cu ka ra thei ve ka duh sia cu unau ka nei ve sungkhat ka nei ve ti tong ding mi kha rangka khar vek in an ka kha i an hup mi si maw an ra thei tuk CNO kan in hruaitu pawl CB in hruaitu pawl CND in hruaitu pawl mirang tong an thiam kara zuat thlu an si fim hial an si maw an ra thei thlu nan zia an ra lo ram an duh dawt tuk ruah a si ti mi hin hlau ra ngai ing da chibai ngai bang ta si la kan hna ke hna tuan tha tha tuan ding tu le kan hna ke business tha tha tuan ding tu hlir an si ti hi ka hmu fiang tuk. Curuangah kan duhdaw hngai pei ramsung ramleng ṭuan tlang ding kan si maw? Ei tlang inn tlang ding arsa an ke hnih an ei an in a vorh lam sia kan nih ke lam ei ding kan si a thla khat lam ei ding si kan nih thla khat lam ei ding kan si maw khati ding si anar khat lam thaw thaw le kan nih khat lam a thaw thaw ding kan si maw khati ding kan si sawn ti kha kan an sim duh a si cu tam tuk ka tong i a ngai dan tla kha nan thiam ding zaangfah ka lo dil yang ka tong kha a kalh cun co men thei duhsaknak a si Falam mi ka duh dawt tuk Falam miphun ka duh dawt tuk Falam district mo ka duh dawt tuk kan Chin pi ne ka duh dawt tuk ruang ah himi kha general ning ka au mi a si timi ta kha in te thiam sak dingah zaangfahnak ka lo dil sun tha mang tha u kan zaten i kan tong sal ding nan pai a si le like comment share le follow thawn in bawm dingah zaangfahnak ka lo dil sun tha mang tha u bye bye.